Бирӕфатерон хӕдзӕртты бындурон цалцӕджы фондмӕ куыстытӕ чи ӕххӕст кӕны, уыцы организаци бафыстой бадзырд. Йӕ домӕнтӕм гӕсгӕ культурон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы бӕстыхӕйтты сӕртӕ хъуамӕ ивд ӕрцыдаиккой. Къорд рӕстӕджы размӕ сӕ ивын бӕргӕ райдыдтой, фӕлӕ куыстытӕ кӕронмӕ афтӕ дӕр нӕ фесты. Ӕдӕппӕтӕй сты фондз объекты. Цалцӕггӕнӕнты хъӕндзинӕдтӕ куы рабӕрӕг сты, уӕд сӕ аиуварс кодтой. Куыстытӕ та баурӕдтой. Арӕзтадон компани цы схардз кодта, уыдон фӕстӕмӕ сӕ къухы нӕ бафтыдысты. Ныр бирӕфатерон хӕдзӕртты бындурон цалцӕджы фонд аукцион саразгӕйӕ бадзырд бафыста ног арӕзтадон компаниимӕ. Куыстытӕ ногӕй хъуамӕ райдыдтаиккой ӕвддӕсӕм сентябры, фӕлӕ фӕлӕ сӕ хӕдзӕртты цӕрджыты курдиатмӕ гӕсгӕ раздӕр райдыдтой. Кӕронмӕ ахӕццӕ уыдзысты дыууӕ мӕйы фӕстӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, культурон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы бӕстыхӕйтты сӕртӕ бӕлвырд ӕмгъуыдмӕ ивд кӕй не рцыдысты. Ацы фондз хӕдзары культурон нысаниуӕгимӕ ногӕй фӕлварӕнтӕм раппӕрста фонд ӕмӕ ныртӕккӕ ног организаци бацыди, рамбылдта фӕлварӕнтӕ. Ӕвдӕсӕм сентябры йемӕ контракт бафысдзыстӕм ӕмӕ куыстытӕ бӕлвырдӕй сӕххӕст кӕндзыстӕм. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг дӕр, нӕ хицауады сӕргълӕууӕг дӕр, министр йӕхӕдӕг дӕр ацы куыстытӕ сӕ сӕ цӕст сӕм дарынц лӕмбынӕг, уымӕн ӕмӕ цӕрджытӕй бирӕ хъӕстытӕ хаст ӕрцыди уыцы организацийы рӕдыдтыты тыххӕй.